بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وارزقنا عملا صالحا، وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre zaga yíanot jamator sáte namazor adai goríbolla toufik diyé de yián alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile añára Allah tabaraka wa taalar niyamotor cúkuriya gorí. Hár halotor mazé, hár woktot Allah tabaraka wa taala ye niyamot baçái de fán. Añárar doros óiye de íba tofsiror doros. Kuran Córif Allah tabaraka wa taala ye nazil goijjé de añára Kuran Córif buzíbolla, Kuran Córif mutabek amol goríbolla. Allah ye hoó de Kuran Córifor mazé, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Ahol asé de manúic ól, buzé de manúic ól, ítara tadabbur goríbolla, amol goríbolla, Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córif íba nazil goijjé. Tóile añára aziya Suraye Maida dusára doros, au tesára doros. Suraye Maidar bout kessú age lowa zaiyé, aziya takmila gorí. Allah tabaraka wa taala ye formadde, اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Aziya tuáñralla bóliyaré hálal cis, bála cis tuáñralla bóli aziya lóti hálal. Toban hánar mazé ki hái no fare, iín onorá añáre dóriyaré ehón sual goillé añí giyói de dui hálka moton no aní no fariyum. Éilla ennú zetará tasjil gorér ítará dóri berá dóri ere mumkin ítará tuáñrar hañsé córiyot foóñsai faillé mumkin. Liyanno dui hálka giyói, dunó hálkar mazé 1 góntar uore thaim, hondilla gusto hái fare, hondilla gusto hái no fare. Ki cis hái fare, ki cis hái no fare. Iín boyan gorí baade hoódde Allaye, "اليوم أحل لكم الطيبات." Toyyib ne bála ne, tuáñlla bóli hálal. Subhanallah, toyyib hoóde kiyóre? Ezzone hoóde masalan cuñçá dá toyyib. Ezzone hoóde ahe nucúko toyyib. Ana binnisba li toyyib. Tóile ítare ki hoiyum? Hodún maincór galor mazé ítarattú eçé jihaz asé, ar hodún maincóttu jihaz nái. Yáni bái giyói, lori giyói, hóra hóra de taró moza lage, hái furai félai de, to lori giyói de hóbor nái. Lakin ar hodúne galot bazé ber fúañti nerai féla. Ín ki diyót den hoó, lori giyói. Íta ar no hárin. Toi lori giyói mana diba ar toiyib nái. Toiyib tákile hotúnot no loró diyala. Gom táke ekkán toiyib, ehón to lori giyói, ar honó toiyib nái. Tóile yián muktasar mani. Arobe zanito toiyib kiyóre hoó. Añára yó hoi, añárar koume zanibo bála kiyóre hoó. Cúna honódin bála zai no faribó. Córab honódin bála zai no faribó. Nucúk ó camma yó honódin bála zai no faribó, zendilla niki háza yó bála zai no faribó. Yáni baaz murobbi ókkole kúci óiye, íba nucúk, íba dil ó kaman, ya sakka, di kaman, háza yó. Ó bazi añáre ke bazai felaile ela. E tórir ekkán ó sóiyi no. La, bana cabab ókkole íba dil ó kaman de aró hoó. Nizor gañor hoilé, no, ece házar mazé honó hotá nái. Yián tuáñrattú golot, ma fi muckila, golot óile ókora. Golot ki insanottú no né, insanottú óile golot óde. Yián zodi añáttu golot óiye de óile golot ók. Lakin añí buzí de dolil loi Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, "كل مسكر قليله وكثيره حرام." Hádis ibá hujjot. Añár lok, tuáñrar lok. Hondilla hujjot, nobiye formadde hádisor mazé, zedún nicá asé, hom ók, bec ók, beggún haram. Házar mazé nicá asé né? Hom. Lekin asé to. Tóile كل مسكر قليله وكثيره حرام. Allah ye hoódde hon, اليوم أحل لكم الطيبات. Bála zedún asé beggún halal. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Nasara ókkole, Yahudi ókkole, hána fagaiyé de ókkole, tuáñlla halal né? Naam, Allah halal. Yá keéngorí fagaiyé añí hoói no fari, añáttu talaci gorá no forer. Lekin añár moto zogara óiye de óile, bismillah no hoó de óile, añálla ehón halal no. Añár moto no zogara de óile, híte añáre hána diyé de óile, añálla halal. Illa zodi tele añálla ducmon asé de óile, ducmona ducmoni asé de óile, ki fare bec dibo re. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Yahudi Nasarare musolmane hána don halal né? Halal. Tóile ezzone sual goredde, ya akhi, yián Kuranor modde kiyólla hoiyé? Madam musolmane Yahudir hána hái farer, híte Yahudi. Madam Nasarar hána hái farer, híte Nasara. Min bab aula, musolmane, hítara musolmanor hána hái faribo kiyólla, musolmanor haçar modde honó hotá nái de etolla. Bái, hotá yiánolla aiyédde no. Hotá honnanolla aiyédde. Añí ekká mela goijjí. Musolmanor fua uggwá añár farat asé de sakran. Íte melat aiccé ar. Íte melar modde honó sakran corab hái no aiyé, ende farat sakran de. Añí hoódde eçé sakranolla zaga nái. Tobe añí to ehón sakran no. Ek zobanot sakran dekílam diri. La, la, la. Tor honó biccác nái nel. Añí tore dawot no di. Hétolla edde hotá yián. وطعامكم حل لهم. Tuáñrar hána hítaralla jaiz. Yahudilla jaiz, Nasaralla jaiz, musolmanolla jaiz no óibo? Zendilla óibo. Musolman híba zodi ere cóitan óiliyo, musolman híba zodi hóraf óiliyo, musolman híba zodi ere beiman óiliyo, musolman híba zodi naforman óiliyo, musolman híba córabi óiliyo, ítalla hána jaiz. Zodi Yahudilla jaiz óile, Nasaralla jaiz óile, hár musolmanolla jaiz. وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات. Musolmanolla musolman maiyafuain biya goron jaiz. Toban hondilla maiyafuain? Ze maiyafua abiyata, aw maiyafua biyata lakin sajja. Ar zonor bou uggwá tuñí zaiyóre biya goron jaiz de, héndilla no, Kuranor modde fúinni, والمحصنات من المؤمنات, musolmanor maiyafuain musolmanolla jaiz de, añáttu folanar bou biya goitte mone hoór. Itare akile honda loi ziya no foribo. Hétolla Kuranor ayat golot no buijjó. Ze maiyafua aijjó biya no, aw biya óiye, sára óigiyé, aw zamai mori giyé, ehón háli, tóile héndilla maiyafuain biya goron muminolla jaiz. والمحصنات من المؤمنات. والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. Yahudi Nasara ólor maiyafuain ó biya goron musolmanolla jaiz. إذا آتيتموهن أجورهن. Mohórana diyo de óile. Yahudi tará, Nasara tará dóri liyanon. Héndilla hoilé ani no fare, tarare mohórana diya fore. محصنات. غير مسافحات. Biya goron, hono hórafi goron, zena goron no. ما أعرف مين الأخ اللي نظم. يا أخي، شوف لنا التشويش اللي هنا والتشويش اللي هنا. إما نقفل إحنا، إما يقفلوا التشويش. شباب هنا قاعدين يتكلموا ولا عليهم، وهنا عند الباب قاعدين ولا عليهم. فين جينا إحنا؟ ما يصير كده يا شباب، إما أنا أهرج وإما أنتوا تهرجوا. والناس اللي على الباب ما في أحد يقدر يوقفهم ولا أحد يقدر يطلعهم. Imma añí matiyum né, imma tuáñra matiba, ken hoó? يا إخوان، أنتوا اللي قاعدين ورا تهرجوا عشان إيش؟ ما يعجبك يا أخي، يا أنا أطلع يا أنت تطلع. أعوذ بالله من الشيطان. والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنات غير مسافحات. Biya goron, hono zena goron no, hórafi goron no. ولا متخذات أخدان. Surha surha no goron mazé aniyaré, khat tahrim maron héndilla yó no, khat tahrim ó asé. Tor sóba morot fuain lok, auzer fuain lok, héndilla yó no. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Allah tabaraka wa taala hoóde zene ki Allah loi wada goijjé de yíanor hefazot no gore, iman ainné de iman yíanor hefazot no gore, manúic íbar duniyai yó giyói, ahérat ó giyói. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما جعل الله Allah tabaraka wa taala hoódde añárar ayat ibá inor mazé, يا أيها الذين آمنوا, ó mumin banda ól, ó imandar banda ól, إذا قمتم إلى الصلاة, tuáñra nomaz foribálla aiccó de óile, nomaz foitto aiccó de óile, uzu banaiyó. Taban age foila foila hár nomazolla, hár woktolla uzu bana foitto. Lakin yar baade uzu bani dile goi bana fore, tojdid gora fore. Lakin uzu tákile ar tojdid gora no fore. Ar moto bana no fore, tojdid goitto mone hoó de óile fare. Lakin ar moto banaito, bana hámaha fore né? No fore. Madam uzu asé, ek wokto mogorib nomaz foijjé, manúice mosjidot bori re, ecar wokto óiye, nomazor wokto, nomazot goli goi fare né, mogoribor uzu ibá loi re, nam fare. Hatta zodi fozorot bar uzu ibá hefazot gori raikké de óile, tóile manúic ibá fozoror nomaz fori faribo. Illa zodi uzu báñgi giyé de óile. Ar uzu báñgi giyé de yián hoi no fare, dóro mosjidor mazé lamba ói naitte, ar ekkana zurar buli hoiyére elam diyére boicce. Eddúrot boçát no, zendilla niki hononora boicce, héndilla gorí boçát no. Zodi engori elam diyére boicce de óile, zuri giyé de óile, manúic ibár uzu báñgi giyé goi kiyólla, manúic ibá to hono hádisa óiye de, hono hálot óiye de, ar hoi no fare de hétalla. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ókkol, إذا قمتم إلى الصلاة, nomaz foribálla tíaiyó de óile tuáñra, nomaz foitto aiyó de óile uzu bano. Tóile uzur foroz hoón Kurane sairgán zikir goijjé, aksar ulama ókkole de asé sóuwan zikir gore sairgánor uore. Toban ehón sairgán Kuranor mazé zikir asé. Ar sóuwan ki? Hoódde ekkán óilde tortib, ar ekkán óilde muwala. Tortib mani tortibor sáte foribó, yani age théng dui félai, baade kuli gorí, baade matá mosá gorí, baade muk dui, endilla honódin uzu banaile uzu óibo né? Uzu no óibo. Toi uzu no ór ká? Zodi sunnot óito, uzur sunnot óito, hámaha uzu óibo óito. Sunnot mani goríle suwab, no goríle honó guná nai. Tóile ibá tortib ibá wajib de foroz de hontú aiccé hotá yián? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame zindigi bór uzu banaiyé de, eçé ummote hélaf gorí no bana, fottí ummote endilla gorí banai raikké de. Tóile ibá tortib. Ar uggwá de muwala, muwala mani muk duiye masalan, tógga muk duine, en hoile mostore antu górot zaile uzu kammel gorim. Hoi, górot zaiyére át dui théng dile óibo né? Gór kinara óile mumkin aijjó no cúwa de óile, lekin gór entu hoçé adá gonthá lage, entu górot zaite. Adá gonthá baade ibá cúwa giyé tamaman, adá gonthá baade gámi, gámi ar ebijja motto. Toi ibá hoódde añí eçé uçé mosjidot zailam de héçe, añí muk duiyí, ya át duile théng duile furai zaibo, óibo né héndilla? Tuñí mano né héndilla? Tóile hétolla hoódde tortib, muwala, edin yián di beggúne mili sóuwan. فاغسلوا وجوهكم. Muk duon. Muk óiye de sulor matá lodi ar sulor aga lodi, honó uggwá manúic sala de óile, eñra ya de óile, sul no uçé de óile, íbattú guñça matá duwa no forer. Kualor uoror matá loiyére, eren muk kamil hanor ziyán niki muinna asé, e muinna loi bazaiyére, eren darir, iín beggún muk. Tóile iín dui felon, فاغسلوا وجوهكم, muk duon. وأيديكم إلى المرافق, át duon, ilen kinkini fan, kinkini baade dá. Toban, át duon mani, zibá niki át duwa duçilla asé, dui motto asé, uzu bana de. Uzu banai de foila cúrur mazé añára át dui de hoddúr fan? Foila bana átor foila gira fan. No, eddúr no. Tóile yar baade يا أخي، سك الجوال، جوال حق مين؟ Tóile añára át dui de eçé foila gira fan, baade muk dui át duibar cót, ilen kinkini fan, át honnán tóile se dui. Yián bicí muhím sual. Fuainde ehón faik kuli diye, ibá de át foila dui félaiye, ilen foila gira fan. Kuli goijjé, nakot faní diye, muk duiye, át der. Keéngoren? Gira lodi ilen kinkini fan de, yián de asé halas. Gira lodi kinkini fan diyo de óile tuáñr uzu ibá sóiyi no. Hétolla hátta baaz ulama ókkole hoóde taárar mazé uzu banan sóiyi no. E zobanar ulama ókkole. Toban ítarattú na fañssúa sóuwa gurfa asé, alok bar miká moksala asé. Añárar gór gura gura, añárattú hammamor mazé moksala, toi hammamor mazé uzu no banaile añárar beggúnor uzu to batil ói zaibo goi, yala añárar maincé ki goríbo? Tóile alem ibáye hoódde, hammamor mazé uzu banon, uzu ibá sóiyi no. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé zikir gorédde uzulla ekkán corot. Zendilla niki nuwazolla corot. Nuwazolla ki corot? Uzu táa foribó manúic ibáttu no. Uzu nái de óile nuwaz óibo né? Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, لا صلاة لمن لا وضوء له. Zattú niki uzu nái, hítalla nuwaz nái. ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. Hoódde ítar uzu yó sóiyi no, uzulla ekkán corot ki? Uzu cúru goríbar age bismillah foron. بسم الله الرحمن الرحيم fori baade uzu bana cúru goron. Bismillah yián uzur corot. Bismillah no foro de óile uzu sóiyi no, uzu sóiyi no de óile yá nuwaz keén óibo? Tóile ulama ókkole hoódde, taárar mazé to bismillah tuñí fori no faror, Allar nam. Tóile taárar mazé uzu banan sóiyi no. Óile taárar uzu banan sóiyi no de. Yián zodi aní de óile añárar gór beggún báñgi zaibo, nuwaz beggún batil ói zaibo. Tóile hétolla bóli hotá yián añára kessú loi ar kessú eri di félai. Kessú loi mani hámaha bismillah hoó foribó. Kessú eri di félai mani tará mazé bismillah fori fare. Keéngorí? Dile dile fora foribó. Tuñí gale zobane foribá de no, zobane foron yián jaiz no, hammam mazé. Dile dile uzu banaibar age bismillahir rahmanir rahim tuáñttu hámaha fora foribó. No foro de óile bismillah dile dile tuáñr uzur mazé hotá asé. Bái, át dúi féle yara foila ek motto, dui motto, tin motto, ile foila gilaf an. Baade zibá niki Hozorot Usman ibn Affan uzu banai dehár, zibá niki Hozorot Ali ibn Abi Talib uzu banai dehár, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu an hoiyaré. Toban uzu galor mazé faní don, nakor mazé faní don, ibár mazé duwá torika asé. Uggwá torika be sunnoti mutabek óibo, borabor óibo, lekin tuñíyo no faribá, añíyo no farim, añára fúçair manúic, fúçair zobana ói giyói de tálla. Honnúa? Ek muth faní loi, kessú galor mazé lon, ar baki ar dók nakor mazé don, okkú fúañti. Faribá né? Hom se hom kuli gorí félai diyaré baki nakot diyaré saf gorí felon. Tóile héndilla ar moto goron, ya galot don, ar moto nakot don. Héndilla ar moto goron, tin moto galot don, nakot don. Okkú ar fúañti fúañti. Hétolla ibá tuñíyo no faribá, óite fare añíyo no farim, bele lakbot óile manúic ulda naci dibi. Hétolla ahyana hodún cis hári táka fore. Masalan, hodún cisor mazé baiggota lage, baiggota aiyé fore. Añí ekkán onoráre kissá hoói. Ek zobanar mazé uggwá fua, maáttu uggwá fua, baf nái, baf mori giyói, gura dadi loi diyaré fuawáye maar bicí formandari goré. Toi fuawáye hattab gas haçi zane. Tóile uggwá ekkán, ek kumpaniye córikar mazé fua ibáre gór raikké, fua ibá corot goijjé de ki, añár maáre tuáñrattu fottí din hána hába foribó. Kumpaniye hoódde, "Mafi muckila, abcir. Tuáñr maáre hána diya fore de óile yián to dhoóñr hotá no. Tuáñr betonor baáre tuáñr maar kúrafi añárattu solai za fore de óile, tuñí cúndor gorí gas haçi zano, mafi muckila, abcir." Híte ham zane de hétolla, ítar maáre de kúraf der. Saá de ek din atikka boiyar aiccí, bicí boro boiyar. Híte gas hodún loi, fata hodún loiyé, fata loi, aijjó bana fata loiyé, háñde zoma goijjé. Saá de boiyar aiccé ar besar nadi fata dóri táikke, gasór dhéla uggwá dóri táikke, ítare ure félaiyé. Uri háwar uore uiththé. Íte hoódde, "Yá foillé de añí bánga sura." Tóile iín dóri táikke. Loi giyói bout dure, maincé deikké, farar maincé deikké bicí sinta gorér. Hálas, íte mori giyói hé hísab. Hítara hoçé loi giyói, hoilé ekkán zagat giyói, hé zaga yíanor baccá mori giyói. Tóile ehón baccá hon óibo hoiyaré beggúne haçahaçi maramari cómbok ói giyói. Hazi zibá niki asé, hazi ahyanan hoóde, ze telefón mari mara giyói tuñí maijjó de hoó. Walla, añí no mari hoóde maijjó de hoó. Kiyólla bái, tuñí hazi no ni, sónor táka biccác no de, borabor añálla mockari goródde hoó. Honó hazi dóro na. Almuhim haziye hoódde itarare, "Ó bái, ene tuáñra hoijja no goijjó, beggúne Allattú aijja mago, baccá honnúa diyér Allah húkumot de háfan." Héen hoóde hoóde saá dite uri uri aiyér. Beggúne hoóde, "Allaye baccá añárálla de feçá, ar baccá ibáre añára mani. Zodi añárar uçánot foijjé de óile." Hítara uggwá suror uçánor mazé feçá laiyóre de aiyé foijjé gái. Foijjé ar beggúne beçá de dide, dhora dhorar. Ítara beggúne beçá de. Hoó suwar bodoli di, baccár fucákot bó goráiye, tar matá sai fori diye, tas diye, hítare zone moyuror for ler, háwa der, hondilla dekér, íte hoódde, "Añí hoçé aiccí de. Ítara añáre ki goittó saádde?" Fucák to ar dilla fucák di félaiye, beggúne átot suma der, matát suma der, baccá íte. Beggúne toslim goijjé, "Ibá uottú Allaye de feçáiye de, de feçáiye de, añárar bútore lorai no óibolla." Hédin ratiya farar manúic beggún zoma goijjé, baccár góror mazé uçán, dhoóñr uçán baccáttu. Yá hána gorédde beggúnolla, baccá boinne de híbar. Baccá añáráre Allaye baccá goijjé, beçe honó uggwá manúic no more, tóile Allar cúkuriya no hána goijjé. Eçe kessúye hólat der, kessúye fahamot der, kessúye oinot der, kessúye héndilla kura tura aní hálika di fura diyére hái félaiye. Tóile mem tará hoto dhilla hín der, tará macállah, tará hamot tará asé. Íte hoódde, "Keén óibo diya, keén óibo diya?" Ene goitté goitté dhebalor mazé tiranik cér ekkán deikké. Cér ekkán deikké na zute gorí baccár bazuwa kúli, cér to góli neeli baáre zute niki fara giyói, tará baccá zene honikka no siner ar. Hái di maincór dilla goríte zaite, zaite, zaite fara yián fálai, arekkán fálai, ile nizara farat foóñsce goi. Maincé deikké fólana tui aigiyós goi. Hoi, aigiyí goi, tuáñra añáre no sinó né, hondilla manúic hoi faron né. Saáde to maáre utará faler, maáre yó taiyar hoó de, "Ó ma, beci fet fuijjá asé tuáñlla." Maye hoó de, "Hoçé giyós?" Kisságan buzái. Buzáiyar ar hoó de maye, "Ó bekuf. Añí zindigi bór Allattú magi de, ó Allah, tui añár fuare baccá bana, añár fuare baccá bana. Allaye añár dua kobul goijjé. Bazu kúli enkén aigiyós goi, hout kualor modé táa foré." Te fuaye hoó de, "Ó ma, tui añálla baccá magodde dua, añí baccá óibolla dua magodde, añáre ekkán hoó no foitto né? Añí hoi fari né tui baccá dua magodde, añáre zogora félaibo buli te aijjé añí." Ó, tore zogora félaibo buli tara hoóil né? Hoó de no hoó, añáttu héndilla laiggíl de. Ekkón ahyanan báiggo táka foré, buddíyo táka foré. Bana báiggo háliga no. Hoto zone buddí nái de yiánor zoriya hoto cúna mol hárai félaiye. Kiyólla buddí nái. Báiggo asé to hoto laf faiye maincé. Aró dhílla faibo hoiyóre. Lekin buddí táito ká. Tóile alhum kissá yián aá foijjé de kiyólla? Ehón uzuri namot kammel gorí fúrai félai. Tóile ehón át dúi félai, kuli goijjí, nakor mazé faní di, muk dúi félai, át dúibar somot oolor matá loti ar yián héyal goijjó tamaman. Muk dúi baade ehón át dúi de oolor matá loti ile kinkini baade fan. Bana girá loti ila girá fan, yián añí age dúi félai de la, la hada galat, yián sóiyi no. Hámaha oolor matá loti tuáñttu ilen kinkini fan aá foribó. Baade matá mosá gorón ek mottó, ar hodún ulama ókkole hoó de tin mottó, lakin ek mottó ba sóiyi. Mosá keéngorí gorim, geñçi fusá foré, goddana fusá foré, no héndilla fusá no foré. Rosul sallallahu alaihi wasallam mosá goijjé de hondilla, sulor cúru loti matá mubarak, sul mubarak cúru gorí ilen, saida hoilen átor fet diyare, oolor fet di, tamaman engorí di, kamil ikká zai, abar endilla uzu de. Yiánor hikmot ki? Eddúr dur hoó sul raké de, ítara ki goré, dur zaibo de amot ar loi féla. Amot aste aste diyare, ekká cíta lori zaibo buli are. Hétolla ikká zai, héndilla ulla de ele sul keén óibo ela? Sulor cúa ar sai no faro. Tóile gorí félai baade, zen loi zai héndilla liyani baade, ya sul ikká fai, faní ikká fai. Baade, buijjá ool, ítare buijjá dúa laf, fit gin do, hoccáre de asé, hanor bútore golai do. Ite bútore fúñsi félaibo, buijjá uottú fúñsaf gorí félaibo. Bas, eddúr sunnot. Eçé átor kof diyare goddana fúñson, ín sunnotor mazé no, Rosul sallallahu alaihi wasallame ham yián no goré. Tóile eddúr mosá, cúru loti len ahéri zon, eri no zon yián át yián eddúr óto di. Ar moto tamaman diya yián. Baade bútore ool hoccá golai don, buijjá ool de asé uottú fúñsi félaibo. Bas, halas. Eddúr óiye mosá. Tóile yala théng. Théngor mazé ki dúa foré hámaha? Naam, hámaha dúa foré wajib. Zodi uzu cúru de óile. Uzu tajdid goródde óile ká, cétka maille ói zagói, Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla ahyanan théng mubarak mazé cétka maitto faní. Uzu tajdidor mazé saiyó, uzu asasor mazé no. Asas uzur mazé hámaha théng yián dúa foribó. Tajdid goródde oktot uzu asé bosé tajdid gorí de, théngor mazé cétka maille ói giyói. Kiyólla? Uzu hoilé asé de hétolla ibá tajdid gorí de bana. Añáttu uzu no báñge. Innama uggúa to uzu banai de mone hoó de, uzu asé agor ibá. Lekin uzu báñgi de óile, théng yián hámaha dúa foribó, cétka maille no óibo. Tóile Allaye hoó de, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Kinkini fan. وامسحوا برؤوسكم. Matá fusó. وأرجلكم إلى الكعبين. Surgira fan. Saiyó théngor mazé foor mure dui kessú sis eri de félaiba. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formaddin, "ويل للأعقاب من النار." Foor murir mazé faní no baze de, itarare Allaye jahannamot félaibo. Arek hádisor mazé, "ويل للعراقيب من النار." Araqib mani, dóro yián théng no niya. Foor muri baade surgira. Surgira ekkán muúntu. Óine? Foor muri de surgira dormiyane fatailla sam ziyán niki asé, ziyánor mazé niki, ya asolor mazé yían kúl zaga yían bútore. Sóolor uñçor yían mazé thaki de, thakir de zaga eriya na. Borrok de haddír dormiyane. E dormiyane zaga yíanor mazé faní no baze ahyanan, sam yíanot. Hoódde ويل للعراقيب من النار. E zaga yían. Surgirar fúañ tamaman. Ziyán niki háli borrokor dormiyane e zaga yían hári dikko, húciyar, hóbordar, saiyó atkare faní no bazibó. Zendilla niki oñlor cére cére, thénor oñlor cére cére, átor oñlor cére cére, faní bazibolla cesta gora fore, héndilla de asé. Foor muri, surgira, ar dormiyane inor mazé faní bazaibolla cesta goijjó. وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. Tóile tuáñra honó woktor mazé janabot óiyo de óile uzu banaile óibo né? No óibo. Hámaha gusól gora foribó. Tóile janabotor gusól hondilla? Gusól uggúa asé kamil sunnoti gusól. Janaboti gusól. Age ódde héndilla át dúi felon, kuli goron, nakot faní don, muk dúi felon, den át dúi felon, baá át dúi felon, baade háñde matát jisimot faní háñde zafai don, hé den dhák age, ban dhák age, héndilla honó corot no, innama háñde zafai felon, ahérottú thénnin dúi felon. Alok gorí. Zodi gusól goródde októr mazé íba corom zagar mazé át no bazai faijjé de óile, age to hámaha saf gorí fela foribó. Jisimor mazé honó ciz baijjé de óile saf gorí fela foribó. Baade uzu banaiyé, uzu banai baade faní zafaiye háñdai, corom zagat át no bazé de óile manúic íbar uzu sóiyi. Yáni íba gusól gorí baade aiyér nomás fori faribó, nomás foraiyó faribó. Ar hozun ulama ókkole hoódde hátta corom zagat át bazileyó faribó, lekin áttu yíanor mazé kessú bor lage. Bor lage de kiyólla, hádis wadeh de, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, honó maincé corom zagar mazé át bazaiye de óile uzu banano. Tóile wadeh hádis de hétolla bóliyaré, yíanor mazé kessú andasá lage. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Taban Rosul sallallahu alaihi wasallame ek motta soforot zai, Hozorot Aisha radiyallahu anha tañre hoóde loi zai. Tóile Hozorot Aishaye hár ekkán háze félaiye. Nobi hondilla musafirot taban. Toó hár yián tuar. Tuar de, tuar de, manúic beggún tuar, manúic beggúnore tuar de. Tuaite, tuaite hóran ói giyé, tuai no fa. Tambu uggúa maijjé soforor mazé eçé nobilla, kessú aram gorí golla. Tambur bútore Hozorot Aisha radiyallahu anha asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóran óiyore Hozorot Aisha radiyallahu anha tañr ranor mazé matá mubarok di gúmzai félaiye. Yá maincé eçé ki hoór? Aishalla bóli añára to deri ói zargói. Aishaye deri gorí félaiye de añára no. Abu Bokkor to ahéri guccá uçí giyé. Guccá gorí tambur mazé aiccé, saáde nobi gúm. Iín ki goijjós? En hoilé de ehón nobi uçí zaibói. Hotá gale no hoó, guccá dahá de, guccá dahái. Ónor gutá marer háñde. Aishare ran sai, kiyan sai gutá marer. Iín ki, iín ki? Gutá marer de Hozorot Aishaye hoódde, biccó ói no fari duk fadde iín, okkuare sukóttu faní aiyé, lekin toó jisim no larer. Atikká nobi gúmottu tam faibo bóliyaré. Subhanallah, só hondilla mowkif. Tóile gutá gutá mari Abu Bokkor uçí ni baáre giya motto. Saáde hotón baade Rosul sallallahu alaihi wasallam uçíyaré añcé. Añcér ar Hozorot Aishaye buijjé de, añárar iín dekíyaré no dekí fán gorí gúmzai deikké, tóile añcér de. Hoódde no, أبشري يا عائشة. Kúc hóbor óilo ki? Hoódde Allaye Kuranor mazé ayat uggúa nazil goijjé. Ki ayat? Hoódde faní no faile, manúic íbaye tayammum gorí fare. Baár mikká neeli, nuwazor októt, beggúnore hoó de tayammum goró, tayammum gorí nuwaz foijjé, nuwaz fori uçíbar cómot uñçór tole háriyan. Toi ite duniyar uore tuile faibo ni ela? Tóile etolla hoó de, Hozorot Aicár dhoóñr ehsáni asé ummotor uore. Kiyólla? Faní no táile tayammum gorí fare de yián. Tayammum hondilla? Eçe zat dúa foribó, kuli bára foribó, nakot diya foribó, muk diya foribó, beci dhoóñr musibot óibo. Hétolla uggwá sahabi, ibáye janabot óiye, gúm zaiye de eçe ehtilam óiye, tóile ehón manúic ótte gusól gorá forer. Tóile gusól gorá foille faní nái, ya tayammum keén gorá foribó? Dure maincé no deké de héndilla zagat zai, hoor kúli félai, ek oijja cúru. Aga aga gura meçi bazé fánori. فتمرغت كما يتمرغ البعير. Uñçór dóilla goijjé, añí sóolor dóilla goijjé. Kiyólla? Endilla gorá foijjé ká? Toi Rosúl sallallahu alaihi wasallam añáráre cíkai der. Taban, añí diyán torika dahá di, diniyan sóiyi, lekin añár nozoror mazé ekkán beci sóiyi. Honnán? Age foóila gán dai. Foóila uggwá meçir mazé mari, há, de meçi tulá honó córot no, bos, asté gorí meçir mazé maron. Dúl uçók, dán uçók. Há, ektal meçi uçók, uçá no fora sólot, hékmot meçi uçór no. Bos tuñí uggwá mariba, áttin fúñsi félaiba duniyat. Ilen girafan, foóila girafan. Ar uggwá mariba, muk fúñsi loiba, bos. Ibá torika. Ar torika zibá niki beci sóiyi ibár lage, uggwá meçir mazé mariba, bas. Híba loiyaré foóila áttin yián fúñsi félaiba, áttin yián fúñsi félai baade muk fúñsi félaiba. Du mottó mara no foribó, tin mottó mara no foribó, 10 mottó mara, yián tayammum. Tóile ehón añára góror mazé barat lagai félai. Héçe meçir honó asá asé de nái. Faníyo nái góror mazé. Hózor mousim óiye, góror mazé faní marra furai giyé tamam. Gura farat beggúnottú furai giyé. Misal, atikká endilla óiye de óile kene? Aw zara honó manúic torhílot tákkil, hítara mutaarare sual goijjíl. Hoó de, "Ó bái, añárattú ehón torhílor mazé faní nái. Só añára nomaz keéngorí foittám?" Toi dhebalor mazé maro. Dhebalot mariyóre át fúñsi félo. Toi dhebalor mazé maron jaiz né? Hétolla Kuranor lofzé zeto dhóilla mani de beggún lo. فتيمموا صعيدا mani, said mani asolor mazé meçi. Lekin said mani dhebal. Dhebal ken said? هذا صعد على الأرض. Dhebalor meçir uore tíya de no yián? Yián meçir uore tíya naki no tíya? كل ما صعد على الأرض فهو صعيد. Meçir uore tíya de yián. Yián o asasat meçir cis. Tóile dhebalot maro. Faribó né? Biiznillah faribó. Kiyólla? Dhebal meçir cis de hétolla, asas gujja meçir cis. Tóile meçir uore tíya de hétolla. وللضرورة أحكام. Meçi asé de óile añí dhebalot no maijjum, meçit maijjum. Meçi nái de óile dhebalot maijjum. Tóile hétolla وللضرورة أحكام. فتيمموا صعيدا طيبا. Tóile uzu báinge, aw janabot óiye, ze hálot óibo faní nái, tayammum goró. فتيمموا صعيدا طيبا. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج. Allattú tuáñrar uore toklif tuli dito mone hoó de no. ولكن يريد ليطهركم. Tuáñrare Allaye saá de tuáñra fak óibolla. وليتم نعمته عليكم. Tuáñrar uore Allah tabaraka wa taalaye niyamot fura furi goríbolla. ولعلكم تشكرون. Tuáñra Allar cúkuriya goríbolla. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله واذكروا نعمة الله عليكم. Allah tabaraka wa taalaye hoó de, Allar niyamot yad goró. Ya subhanallah. واذكروا نعمة الله عليكم. Añárar uore ekkána Allar niyamot añára yad gorí. Añárar uore hodún niyamot ól asé, foila sobse boro niyamot Islam. Allaye añárare musolman banai diya niyamot náki niyamot no? Allaye añárare Mokka Córifor mazé raikké diya niyamot náki niyamot no? Allaye añárare hoto kisimma niyamotor mazé raikké, añára gorír ki? واذكروا نعمة الله عليكم. Allah tabaraka wa taalar niyamot yad rakó. وميثاقه الذي واثقكم به. Allare wada goijjíla de yíano yad goró. Honnán? Foila cúrut Allaye hoódde, وإذ أخذ الله ميثاق. Allaye hoódde tuáñrattú Allaye misak loiyé. Hoódde, añára beggún añárar bafor fiçót táki. وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى. Allah tabaraka wa taala hoódde, añí tuáñrar Rob de óine? Añára beggún Allare hoói de, becók ya Allah, tuñí añárar Rob. Tóile yá ekkán misak. Ar ekkán ka? Allaye nobi ólore hoódde hondilla, وإذ أخذ الله ميثاق النبيين. Nobi ólottu lodde, لما آتيتكم من كتاب وحكمة. Añí tuáñrare nobuwot donor baade, kitab ókkol donor baade, ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم. Tóile areggúa nobi aiccé de óile, tuáñrar kitabe biccác de héndilla nobi. لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Areggúa nobi aiccé de óile, tuñí honó en hoibá né, ó Allah, eto bosór dawot di de sóiyi no de né. Tuñí ar zon kiyólla de feçáiyo en honó hoibá né? Hóde no hoiyúm. Bolke areggúa tuáñr baade nobi aiccé de óile tuáñttú íbar uore iman ana foribó. Iman aníyore íbare nosórot modot gorá foribó. Nobi ókkolottu wada ahad loi de Allah. Tóile Hozorot Isa aláihis salame wada ahad yíanot kamil aiyér. Ahéri zomanar mazé aibó de Isa, Isar din loi, náki Muhammad sallallahu aláihi wasallamor ummot boniyóre? Tóile Allah añáráre hoódde, واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا. Tuáñra hoiyó de hondilla, ó Allah re Allah, añára fúinni, añára maniyum. Subhanallah, fúinni maniyum. Allaye hoódde añáráre arek zagat, ó musolman ól, tuáñra Yohúdi Nasára dóilla no óiyo, ítara keén hoiyé, سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Tuáñra Yohúdi dóilla no óiyo, Nasára dóilla no óiyo. Ítara hoóde añára fúinni né, lekin manoinna no. No maniyum. La mainní, wala maniyum, wala muntu zai manir. La mainní, wala manir, wala maniyum. Keén koum? Tuáñra héndilla no óiyo. Yohúdi Nasára zoban no faiyó, ítara hondilla? Zoban musójja layyan. Layyan mani lai no. Ar lai ore lai hoó de kiyólla? Ar layyan añárar zoban mazé lai aiccé hontú. Lai mani ki Arabit? Lai mani musoron, musorar mazé no bángon. Masur uggwá musorile báñgi no zaibo. Lekin lai musorile eka. Lai musoron no báñgiyaré, hádha lai. Tóile hoó, layyan bi alsinatihim, ítara hotá musoribó de, tuñí ítara fúañti golile neilite no faribá, keu zaiba goi. Hoto boliyól za, añí ítarare liyainnúm Yohúdi ínoré báñgi felaiyum zai, íte Yohúdire gujja boni zaibo kore. Firi aái no fare. Ítara to zoban mazé dhila sis asé. Layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din. Allar dinor mazé ek zat tuhumot doinna bol. Tuáñra Yohúdi dilla no boinno, Nasára dilla no boinno. Bol hondilla hoó? Ó Allah, tuñí añárare fúnaiyó, añára maniyum tuáñre, ya Allah. Tóile Allaye hoódde añárar ummot, واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا. Allaré hoiyé de añára fúniyum buliyaré, maniyum buliyaré, toi mano na. Allaye tuáñrare fúnai diyé de noni. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله. Qawwamina mazé aiyé, qawwamin mani ki? Kunu qawwamina, durottí aiyé, lillahi yián tók kittá. Kunu qawwamin, qawwamin mani? Añára hoóide gawami, gawami, gawami mani toggúri toggúri gor. Enno ni, yalla gawami, bisur'a. Gawami, qawami, qawwam. Qawwam mani hamor mazé age aiyon. Gujja dóron, asas dóron. Bálar ikká dawot don, maincóre nosiyot goron, maincór ummotor ham dase gosílon. Ummotor ham gosílon. Nuwas foron, azan don, bálar ikká dawot don, waz goron, bisar goron, gujjar ham asé de ín dóron, kunu qawwamin, endilla ham dóijjo. Kiyólla? Lillah, Allar waste. Héçe tuáñr tarif óibolla no. Tuáñr tarif goríbolla yó no. Tuñí duniyabi kessú bák faibolla yó no. Tuáñre honókiye thiañ foicá dibolla yó no. Honókiye ador goríle goríba, ador eddin no goró de óile ar ham yían gosá diya añí no gorim, añáre ador ká no goró, raijja loi no hoiba. Innama ham yían goró de lillah. Seref hális lillah foribó. Ador goríle añí ham yían gorim, ador no goríle ham yían gorim, tarif goríle ham yían gorim, hoijja dilé ham yían gorim, thiañ dilé ham yían gorim, thiañ átot lolé yó ham yían gorim. Héndilla óiyo lillah. كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Honó zagat gobá diya foredde óile hók gobá diyo. Namuk añdár gorí gobá ekkán diya foredde óile, yá ke añáre ekká dór háli gobá dibálla, añí ekká gobá ditam. Ar edún manúic fúrai giyé niki, bana añáre dekkór de niki, ar no hoiyum. Gobá diya forer, añár suke dekí añár hane fúinni, lillah gobá diyum. Honó folanar mun ar din zaiyóre de hoibo, bái, tolla bóli gobá di, añáre fisali foijjé. Añí tolla gobá di de óile felan ita tole faribi, lekin gobá halla di de Allah, Allah. Gobá do, mozlumor sáat goró, Allah, Allah gobá do. Honó kiyóre saiyóre no. Ó bái, tuáñlla gobá di hotá íba no aiyé fam montu. Ó bái, añí gobá di de tuñí faida faiyó de sóiyi, lekin añí gobá di de kiyólla, Allah, Allah. Manúic íba duniyabi faida faiyé, añí ahérote hottór faida faiyé, añí to suke ekkán no dekír. Suk bon gorí ar zaile añí to dekím de añí hottór faida faiyé de yián. Hodún maincé hoó de, yá ke ar dilor mazé intú gola no farir, keéngorí golaitam? Yá ke duniyar mazé edún umur sáhala óiye to no buzor hoilé keéngoittám? Masalan, ehón ekzone hoó de, bái, tuáñr account number gó añáre do, yani rakam al hisab. Tóile account number gó di, hoó de tuáñr hisabor mazé añí 20,000 gó thiañ di, eçé añáre de isar aiccé 20,000 gó thiañ. Tóile añáttu kúci laibo né? Thiañ honó añí dekkí? Añí no dekí thiañ ín. Lekin eçé 20,000 thiañ aiccé de, jowalot, tuáñr hisabot 20,000 gó thiañ goillí. Añáttu hán no durai no eçé. Tó thiañ to añí no dekí. Thiañ to añí átot loi no fari. Hodún ín añár hisabot goillé añí hámaha faiyum. Tóile obade tuáñr hisabot edún sóab goillé de honó kúci kiyá no lager? Tamaman. Thiañ ín zeén tuñí beggún átot loi no faro. Sóab hoó de tuáñr átor mazé no. Zeén thiañ tuáñr hísabot goillé, sóab tuáñr hísabot goillé. كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Gobá do. Uzu gobá, behano. Zendilla diya fore, hendilla ekkán beci gorí noiddo, héntu ekkán hom noiddo. Héçe ekkán nahol noiddo, héçe ekkán keñçaiyé gola noiddo. Añí ekkán diyum gobá, tuáñttu ekkán diya foribó, en no hoiyó. شهداء بالقسط ولو على أنفسكم. Nizor uore gobá diya fore de óileyo do. Toban hodún cizor mazé beci hári táa fore. Córiyoti hodún masalar mazé. Iín hámaha, hámaha. Héçe lora sora nái. Lakin ar hone ki bana córiyotot yiánot faida loite saá de óile ga, saiyó hítattú hári deikkó. Íte bana yiánot faida loite saá de. Híte aijja córiyot sine, etodin córiyot no sine. Ítattú hári deikkó. شهداء بالقسط ولو على أنفسكم ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Honó uggwá manúic tuáñr furan háilla ducmon de óileyo, bisar zodi manúic íbar bisar tuáñr iyót aiccé de óile, saiyó, tuñí zulum goríba bisaror mazé. Hókkan goijjó bisar. En no hoiyó de ki, manúic íba loiyaré añár ekká furan háilla kena asé, iya fursot. Añár iyót ekká bisar aiccé. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allaré dhoraiyó, tuñí ze ham goríba goró, Allaye hoi fare. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Allah tabaraka wa taalaye wada gorédde mumin bandare, bála ham gorédde mumin bandare, لهم مغفرة وأجر عظيم. Tuáñr guná maf goríbo, tuáñre beci boro sóab dibo. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Zetará niki Allar loi kufuri gorér, obiccaci gorér, itará jahannami wala ól. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله. Ó imandar banda ól, اذكروا نعمة الله عليكم. Allah tabaraka wa taalar niyamot yad raikkó. Allar niyamotoré hefazot goijjó. إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم. Hodún koume tuáñrar uore zulum edde aziyot foóñsai lagil, lekin Allaye tuáñrare hefazot gorí zulum aziyot ín tuli loi félaiye. Hokkán mesal loi. Ek zagat Rosul sallallahu alaihi wasallam aiyér soforot goromot, ín ahéri gorom. Tóile iyót zirai hoi ziraiyér ar ze ziyót gas fai iyót duñr di. Tóile nobiye uggwá gas faiyér ar gasór dhélar mazé teluwar gán thaki eri sábar mazé neçi gúnzaiye. Uggwá kafer, íbar nam Gauras ibn al Haris. Íte ai zute gorí teluwar gán loi félaiye. Loiyaré teluwar zaijja háñdai. Nobiye gúmottu tam fán. Tam faiyér ar teluwar nelaiyóre hoódde, "من يمنعك مني؟" Ya Muhammad, tuñí ehón añár átor mazé. Tuáñre hone basaibó, añáre ekkána hoó sai ala. Nobiye hoódde, "Allah." En októr mazé tuñí hoi faribá né Allah yián? Ó bazi, tui maf gorí dile añí basi diri, tui maf no goríle añí basi farim né? En no hoiyó. En októt Allah aibó né? Allah. Allaye basaibó. Háfiyaré teluwar fori giyé, feçai félai guri. En no hoó de ki aró ettár théli no de, tui amottú loso na. Añára dhéndilla gorí. Teluwar hoddúr dure dá, saá dekí teluwar yián loiyaré aibólla. Tóile nobiye teluwar yián hári loi félaiyé. Loiyaré hoó de, "ومن يمنعك مني الآن؟" Toré hone basaibo yá hoó. Hoó de, "يا محمد، كن خير آخذ." Hoó de bála maincé teluwar lo de, héndilla bála manúic boinno. Tui bodola lo de, hé manúic no boinno. Dekkó na, subhanallah, akhlak hoó de hondilla sis. Toi nobiye hoó de, añí tuáñre abadan eri no dim illa ekkán corotot. Ki corot? Zindigir mazé tuñí kaferoré musolmanor uore musaada no goríba buli hoó. Musolmanor uldha lorai no goríba buli hoó. Tuñí ehón dóra háiyo, añí maf gorí dim tuáñre ekkán corotot. Ki? Zindigir mazé musolmanor loi tuñí lorai no goríba. Hoó de yián añí, corot yián añí tuáñre di, tóile zagói. Ibá ekkán wakiya. Arekkán wakiya, Rosul sallallahu alaihi wasallame Banu Nadir Yahudi ól idarattu kessú Modinar mazé Yahudi ín loiyaré Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi musolman loi ettefak rakíl de, tuáñrattu kessú lagile añára dim, añárattu kessú lagile tuáñra diba. Tóile ehón duwá maincór diyot diya forer, duwá maincór diyot diya forer de kiyólla? Hodún maincé aiyóre nobiré hoiyé de, añárar hañsé, Riyador hañsé manúic ín. Hoó de añárar hañsé hodún dawot dibolla manúic de feçó. Dawot dibolla 70 ga manúic de feçai ítarar hañsé. 70 ga manúic zadde héntu duwá manúic ítarattú hájot aiccé buli hoiyaré, hájot hoza goríbolla alok gorí zaiyaré uggwá maincé hájot hoza goitté giyé, ar e manúic ín beggún fúañti asé. Hoddúr zaiyé goi, saádde hotún baade manúic íba hájot hoza goríyaré, ítattú lamba thaim laiggíl faní tuaite tuaite. Baade aái saádde hoitor fakkár goré, háwa fakkár. Ki añár fúañijja ól keni, eçé hoitor háwa ká fakkár, alok gorí zute gorí saádde, sahaba ól ín 70 zon beggúnore zogora félaiyé. Hone? Kafer óle. Íbar dilor mazé ki aigiyé goi? Ó Allah, beggún giyói. Héen hoói hañdi hañdi eré aái zargói nobiré hotá hoibálla. Saádde ítarar faijjattú duzon baki táigiyé goi. Hoçé? Modinat. Hé faijjattú duzon neeledde, ó manúic goi suge dekké. Tóile íbaye cíyar dóri loiyé, hoódde sai, ítara keéngori sai. Duijjó ítara ek zagat nette aram goríbolla gúm zai félaiyé, duzone zogora diyé. Bodola loiyé né, ar 70 zon zogora fai, tuáñra duzon zogora no fari añí. Duzon zogora aiyóre Modina aiyóre nobiré zettó niki hoiyé, nobiye hoódde, awwalan 70 ga manúic giyói de añárar, ín bicí dhoóñr musibot. Dui lombor ot e duwá manúic ítarare kiyólla zogoraiyós? Ítara añár hañsé aiyóre hoódde, "Ya Muhammad, tuñí añáráre aman do. Añára tuáñr uldha lorai no goijjúm, tuáñr uldha hotá no hoiyúm, lekin tuáñttú añára aman sai. Añí aman di de manúic ín kiyá zogoraiyós?" Yá hínor diyot diya forer. E diyotolla buli aró Yahudir hañsé aiyóre hoódde, "Banu Nadir, tuáñra kessú sáñt do." Ítara hoódde, "Thiañ beggún añára diyum. Tuñí bos zebalor mazé elam diyar ekkána gorí boiyó, añára thiañ zoma gorí ar aiyí." Zoma gorí ar aiyí buli hoiyóre far góror salor uore uçíyore dhoóñr cílok guaiyóre gorgorai félai diyóre, ekkore mari félai diyólla. Tóile Jibril alaihissalame Rosul sallallahu alaihi wasallamore yián foóñsai diyé hotá, Allah tabaraka wa taalaye zanai diyé, tó nobi yián tó baár ói giyé, baicce né kene baicce? Yá, yá baicce. Khaibaror lorait giyé, héçe maiyafua uggúaye hána goijjé, héçe sóolor mazé bic diyé, gusto galot diyé, fagaiya sóol. Gustoye hoódde, "Ya Rasulallah, añáre bic diyé tuñí no háiyo," nera mela diyé gusto yián. Maincé hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí mela kiyá diyó?" Hoódde, "Háñddi yiáne, gusto yiáne hoódde, añáre bic diyé tuñí no háiyo, añáre bic diyé tuñí no háiyo." Allah tabaraka wa taalaye basai loiyé. Héndilla tuáñre hoto dórattú basai loiyé. Nobir yián emmi kero, e zomanat aiyó. Dawotor ham goródde manúic ól, hoto musibotot Allaye tuáñre basai loi félaiyé. Hoto dórattú basai loi félaiyé, hoto zagat fulice dóri félaiyé, héntu tuáñlla hánna fet fuijjé tuáñre eri di félaiyé. Héndilla nái? Tóile subhanallah. E niyamot ín yad kiyá no gorór? Etolla hoódde Allaye, إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله Kaab ibn al-Ashrafe bútore bútore manúic toiyar gorér. Kiyólla? Itará zute gorí zai, Modina zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríbolla. E hotágan nobire Allaye zanai diyé, toi nobiye hodún de fathai, taré kotol gorí félaiye. Te Allaye zanai diyé né ki zanai no diyé? وإذ أخذ الله ميثاق بني آدم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Allaye Bani Israilor wada ahad loiyé, misak loiyé, nobi manibo buli ar itará. وبعثنا منهم 12 نقيبا. 12 nokib, yani 12 zimmadar. Foila cúrur mazé. Iín beggún Yakub alaihissalamor fuain. 12 fua, fottí fuattú ek kobila kobila. Nobiye foila baiyot lodde, boccó de nari mazé Modina wala manúic ól Islam aníbolla aiccé de yala, foila ziín niki manúic ól aiccé itará, to tará ore hoó nobiye sokidar banai diyé, ól de 12. Yar baade aró hoódde ek hádisot, hoódde 12 holifa racid adil añár ummotor bútore bonibo, baade kiyamot óibo. Baaz ulamaye Imam Mahdir yó de asé holifa inor bútore dóre, ziín niki 12, كلهم من قريش, beggún Kuraici ól, 12 boro boro holifa ól. وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Allaye hoódde, añí tuáñrar fúañti. Tuáñra wada zotodin hefazot goríba, añí tuáñrar zotodin hefazot goijjum. لئن أقمتم الصلاة. Nomazor hefazot goille añí tuáñrar hefazot goijjum. وآتيتم الزكاة. Zakat dile añí tuáñrar hefazot goijjum. وآمنتم برسلي. Añár nobi ólor uore iman ainno de óile añí tuáñrar hefazot goijjum. وعزرتموهم. Añár nobi ólore sáat diyo de óile añí tuáñrare sáat diyum. وأقرضتم الله قرضا حسنا. Allar lá kordaye hasana bair goijjó de óile, yani sodka hairat ól goijjó de óile. Iín ham fa zaile, لأكفرن عنكم سيئاتكم. Guná maf gorí diyum tuáñrar. ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Jonnotor mazé dahél gorim tuáñrare. Iín no ódde óile, فمن كفر بعد ذلك منكم. Edún hoi baade honó kiyé nacúkuri goijjé de óile, kufuri goijjé de óile, فقد ضل سواء السبيل. Uzu rasta háñdai félaiye, jahannamor rasta dikká foóñsiyé. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. Tóile itará wada ahad ól báñgi félaiye, báñgi félai baade kufuri goijjé, لعناهم. Allaye hoódde, Allah bóle, añí laanot nazil goijjí. Nobi ólore kotol goijjé itará. Aró hoóde añára bicí boro. Tóile hítara zettó niki en hoór, tóile tarár uore laanot ól, dhola dhola laanot ól de asé foijjé. Aró hodún asé endilla, Yahudi ólor, aró hodún ka? ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla, Nasara ól zetará niki añára Nasara ól hoór, hítara yó hoódde, ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم, taráttu wada ahad loilam. فنسوا حظا مما ذكروا به, ítara yó foórai félaiye wada goijjé de yián. Tóile tarár bútore bútore ducmoni nái nazel gorí diye. Kiyamot bor fon tará ezzon loi ezzon ducmon. Tóile kiyamotor din aile Allah e beggúne hoói dibo, yián kiyólla óiye, yián kiyólla óiye, yián kiyólla óiye. Tóile kiyamotor din Allah tabaraka wa taala e taráre beggúne zanai dibo. Tóile ó báiyain ól, eddúr ammá doros di agarai. Aiyédde hálka mazé Allah e toufik dile, incáallah, aiyédde yomul isnin, aiyédde cómbare ódde Mosjid Said Al Qahtani mazé, Molefara mazé, incáallah, Allah e toufik dile, añára aiyédde cómbare dola óiyum, ódde tafsir mazé. Aijja ekkána 1 gónta hoi hoó zai de ki Allah añárattú ekkán ham asé de yián Allah. Lakin aiyédde háftar mazé toufik dile Allah e mumkin 1 góntattún añára beci zaiyum. Sura ekkán aró loi félai faribán, ayat ól furai félai faribán. Incáallah, Allah e toufik dile loiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.